Thoubal District, Lairongthel Ningel Gram Panchayat bang khou naimei, Phanjakhong nam khou naimei Itok Duithuak khou MGNREGA scheme bang khou kasiamhloumei mini dam akhat asei Ningel Gram Panchayat tuang chairperson Salam Kumar rui lan patlouna meic guay khang sinalou kan the. Asei mini dam lan patmei mung khou tei Chandrakhongmei kaguay rui neihlamei akhatni thuanckumei ndauh kan e. Gram Panchayat tuang chairperson Salam Kumar rui sa kanmei kiu thu, government tuang bam puni, charai tuang taanv bam puni, aniu rui taanc bammei kaguay hei lungning gutna talou pwkhou mathiu khang gaymei nai e, akhatni nam kanei khou lau dui akhatni zangmei dui hei kage naimei zaeng rui MGNREGA scheme bang khou mini dam hei kasiamh tuang e twna sa kan e. Mbuna meic guay rui kage naimei taanv azuh taanc bam pui thei masuanglou pu o twna sa kan e. Christmas khumngai kaganv guangmei le kariang naina Zeliangrong United Front biak thang rui mathiumei khou suzekmei neihlamei akhatni nzianmei meic guay khou naimei sw diu o twna ZUF tuang Information and Publicity Secretary Lois Gangmei rui letterhead khou tithay pat kan the. Mbuna tingkum kathan ana guangmei kaganv khou meic guayna neihlana chuzekna tingkum khumna bam khang ni duan gay kadi kan e. Zeliangrong United Front rui India government le political pary rakeina bammei khou mathiumei rui machuanglouna bammei khang ta jat kathuih tha thuanckumei ndauh kan e. Mbuna political talk hei asei nganvna tatkeimei khou kaluan gay guang bammei hei mbuna meic guayna rui kalum nkhalou khang ni tithay dat kan e. Council of Higher Secondary Education Manipur tuang Examination Controller O Joy Singh akhatni Secretary Kh Ashish Kumar kanei rui suai swlouna tithay pat kanmei kiu thu, class 11 akhatni class 12 2025 tuang admission card hei December 30 khou rui tiipat puni the twna sa kan e. Manipur tuang Ching District le Jiribam akhatni Borobekra Higher Secondary khang swna thu online akhatni offline khou apply swlou nuh e. Hei zaeng rui school principal, head akhatni private candidate kaguay rui examination controller akhat secretary kanei khou address sw lana guanglalou khang tithay pat kan e. Tat kanmei kaganv azuh hu thangc rui sarkar rui Manipur khou lung bammei zat kaguay khang nchapmei mikzauh khou chuzekmei nzianmei akhatni huduan kaguay khang sengthau deithaumei luan azuh khang karamna guang kan e twna MLA Premchandra rui sa kan e. Asei Kumbi Assembly Constituency tuang MLA akhatni mansei kaguay kariuna BJP MLA Premchandra rui taanc bammei taanv kaguay ta pianmei naimei zaeng rui asei nganvna tacham bam tuang e twmei luan khou BJP muffler baanloumei mung khou MLA rui sa kan tuang e. MLA rui mbuna sa kanmei kiu thu, ntaw Manipur khou pat bammei ireng hei BJP sarkar sin bammei ganv khou pat bampui zaeng rui BJP rui ireng tiipat bam tuang e twna samei tei nkhuaymei e twna sa kan e. CM Biren kaganv khou pat bammei ri hei tabui khou rui pat bam tuang cho twmei kakhan chui khang kage nai e. Akhatni Manipur khou nai bammei chabuan nunc panty khou chuzekmei akhatni huduan kaguay khou nzianmei naimei lungmei Manipur akhatni Kumbi Kendra sw khang karam khou twna sa kan e. Kamung khou tei BJP khou kazauhmei Kumbi College tuang retired Vice President Kh Gyani Bhushan akhatni mansei ganv 190 daw rui BJP khou kazauh kanmei kamung khou tei BJP Kumbi Mandal tuang President Siram Angausana, Secretary W Thouba kaniw rui kamung guang kazauhlou kan e. Tat kanmei December 13 khou rui 15 nganvna tatkei kanmei Uttarakhand tuang Dehradun khou naimei Parade Ground Indoor Stadium khou tatkei kanmei Indian Combat League tuang Season 8 khou 56 kg category khou gold medal laa kanmei Moreh khou rui relief camp Wangkhei High School khou bammei L Lakhan Meitei MMA fighter ta asei Nambol Kaithian khou riuloumei mung tatkei kan the. Lakhan rui Nambol guangmei ganv khou ntumeipui nunc rui munri guaylou lana chakhwang swlou kan e. Lakhan hei Laishram Lakesh akhatni Purnima kanei rui puanmei e. Lakhan rui sa kanmei kiu thu UFC world champion khou kazauh maksan MMA khou kazauh bam puni e twna sa kan e. Mbuna Lakhan ta karam kha Sanjenbam khou meic guay rui sakhwang swlouna kaipat ni tiilou kan e. ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯦ 2022ꯒꯤ December 7ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯐ꯭ꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ first fightꯁꯦ, ꯀꯩꯅꯣ, foundationꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯜꯀꯇꯥꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯀꯣꯜꯀꯇꯥꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯒꯤ gold ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯀꯣꯜꯀꯇꯥꯗ, ꯑꯅꯤꯔꯛꯁꯨꯕꯗ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ gold ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ UFC World Champion ꯐꯧ ꯌꯧꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ꯫ Noney District bang Khunaimei Khumji Part 1 Baptist Church RBCC tuang Pastor SK Stephen ta installation swloumei kamung asei tatkei kan the. Mi tuang katgutloumei tanduan hei Feed My Lambs twmei latdyn bang khou tatkei kan tuang e. Kamung khou tei Reverend Hoping Riapmei, Associate General Secretary, Mission and Evangelism, RBCC rui kamung bampi akhatni thowpou swlouna tatkei kan tuang e. CH Adiu, Pastor, Khumji Part 4 rui lanpatmei ravsuai laalou kan e. Akhatni Church Secretary K Matthew Guangpou rui report palialou kan e. Nthukmei swna kamung khou tei thowpou rui Pastor SK Stephen ta Ravguangc khou kagutloumei duan tatkei kan e. Mbuna SK Stephen Pastor rui thuanckumei latsa ni salou kan e. Pastor Kaikhunmei akhatni ntumeipui nunc rui lu ni swlou kan e. Nkhamhmei swna Pastor Jesse Thaymei, Pastor Town Baptist Church Khumji rui ravsuai nimlouna kamung ngalou kan e. Cham ngalou the.